gotta be kidding me. Sick when they look at me. Elige un personaje para personalizarlo. Elige qué tartana quieres restaurar. Jazz, llevamos todo el verano trabajando en este coche. Déjame conducirlo ya. Venga, vale, pero no te pases. Que no quiero sorpresas. Ya la veo. Si pensabas que no lo contábamos. Déjate de charradas y prueba el nitro. ¿Qué queremos tantos caballos si no los usamos? Me flipa el olor del nitro. Cuando crucemos esa meta va a oler a victoria. Te estás sobrando un poco. A mí no me mires, es que este coche es la bomba, Jazz. El curro que nos hemos metido estos meses ha merecido la pena. Hemos estado tiempo viendo el mundillo desde fuera. No me creo que por fin vayamos a competir. ¿Despliegue? Está toda la comunidad de carreras callejeras de Lakeshore. Es hora de jugar. Por fin nos han sacado del banquillo. ¿Pensabas que llegaríamos hasta aquí? En los encuentros siempre hemos sido espectadores. Era mi sueño, pero ahora estamos aquí callejeando por la ciudad, tú, yo y el coche. La libertad es esto. ¡Wow! ¡Qué profundo! De normal estás en plan, ¡ey, pásame esa llave, colega! ¡Era por el coche! Puedo creer que hayamos convertido el trasto que nos dio Raitel en esto. No sé cómo se le ocurrió al jefe dejarlo ahí oxidándose en el garaje. Tenía pensado arreglarlo, pero nunca llegó a encontrar el momento. Pues cuando vea cómo está ahora le va a dar un chungo. Vamos a hacer que Ruedas Raitel se sienta orgulloso y a poner el garaje en el mapa.
Stevenson mande a sus fieras a por criminales de verdad. Van a toda hostia. ¡Metes esquinazo en el puente, rápido! De no sabía que los tenía. Buena protección, en serio. Buena mecanización, de verdad. No está lista para lucheras como tú y como yo. Tienes lo mismo. La comunidad de las carreras callejeras, lo estamos petando. ¿Tan pronto? No ha tardado en darse cuenta. Estaba cruzando en rojo. Estamos acercando al puente. Acelera. Joder, Jazz, yo no lo veo nada claro. ¿Y cómo nos deshacemos de la polisino? ¡Hola, Lakeshore! Oh, god damn, how real is this? I know the mo gonna be feeling this. East Coast. Well, how chill is this? Still don't give a shit, my ignorance is still a bliss. Chris Cross, flip on, slip on, my big boss. Chris Cross, don't be that nigga, we really need. Two dope boys scale, but I sold pills. No deal, put her on her feet, toenails. Oh, goddamn, how chill is this? I know the whole world won't be feeling this. Me echan humo los mensajes por lo de esta noche en Heights. Te lo he dicho. Hay muchísima pasta en juego. Es nuestra oportunidad. Joder. ¿Qué? ¿Cómo lo ves? Tiene buena pinta. Y huele bien. Ah, me encanta el olor a gasolina. Ahora lo entiendo. La verdad, no me puedo creer que hayáis convertido mi viejo trasto en esto. Pues créetelo. Que tiemble Lake. ¿Qué? Es todo legal. Sí, claro. Y yo soy LeBron. Mira, no os voy a prohibir que compitáis. Sé lo que es eso. La necesidad de... La necesidad de... ¿De qué? La gasolina le afecta. Hacedme el favor. No corráis con esa panda de gilipollas de Cyril Heights. ¿Tú no eras de Cyril Heights? Sí, por eso sé lo que pueden estar tramando. Nada bueno. Raydell, siempre me dices que enseguida caló a la primera a la gente. ¿Cuándo he dicho eso? ¿Qué pasa, que no te fías? Venga, id a ganar. Lo digo en serio. Menos hablar y más ganar. Vámonos. Ya te lo dije. Esta es la noche. ¿Qué nombre le ponemos? Bueno, ¿cuándo me subes el sueldo?
Si haces eso en el coche de alguno de los clientes, me lo pienso. ¿Qué clientes? Oye, que parece que por fin empieza la buena racha. Unos clientes van a dejarnos sus coches aquí pronto. Quieren que les dé ese toque de Rydell. Será el toque de Jasmine. El toque del garaje. Correcto. Hola, Rydell. Hola, Speedy. ¿Qué pasa por ahí? Pues acabamos de salir, así que no mucho. Oye, Rydell, ¿conoces algún sitio bueno para comer por Heights? Ja, ja, ja. Dije que nada de Heights, nada de comer, ni de gilipollas. ¡Entendido! Ya encontraremos algo cuando lleguemos allí. O podemos asar un filete en un cubo de basura. ¡Oye! Está de coña. ¿A que sí, Jazz? Claro, claro. ¡Mierda! ¡Nos acaba de dar un golpe! Seguro que se rinden pronto. Oye, hay que mirar a ambos lados. Ya no sabemos dónde va, Control. Sabía que no podrían seguirnos al ritmo. ¿Qué pasa, tú? Primer encuentro. ¿Lista? Tranqui, ¿eh? Tiene que parecer que sabemos lo que hacemos. Querrán vernos a su lado si parecemos del montón. Vale. Pero bueno, tenemos bastante nivel, ¿no? El coche tiene que estar al nivel de nuestra misión. Tiene que dar la talla. Las carreras no van solo de ganar. Espero que estemos a la altura. Confía en mí, que sé cómo va la vaina. Nunca había visto un encuentro con tanta peña. Pues prepárate. Así es, Lakeshore. Si no llegas a la altura mínima, no corres. Yo puedo. Lo voy a hacer. De hecho, lo estoy haciendo ahora, literal. Eso es. Sigue así. Si nos paran, diré que me has robado. ¿Qué? Estoy de coña. Me alegro de estar contigo en el coche. Era cuestión de tiempo. Pero no se lo digas a nadie. Decidme en qué. Sí, me gusta. ¿Pero qué? Because that's how we move.